Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó, bái beggún bála asó né? Alhamdulillah, gom así añí. Onorár sámne ekkán bái ókkol breaking news házir óiyi, alhamdulillah, ekkán beci zoruri news. Bái ókkol, aijja tarík óilde ki buli hoilé, 14 tarík, 12 mac 2025. Onorá házir ói bái ókkol news en fursa saiba. Faille video onorá beci beci share goijjó bái, buijjó né diya, bála bak bak news. Añárar bái ókkol, alhamdulillah. Onorá video en last foijjonto fúni bade bái, buijjó né diya. Beci zoruri news, aijja zere ana bái, buijjó né diya. Arakan hamare mozlum kaumon ki watan hai, ham sab Arakan ke liye jaan de dunga inshallah. Arakan ki jawano, taiyar ho jao, apni watan ke liye kafiron se mukabla karne ke liye aa jao. Bismillahir Rahmanir Rahim. Koladai Media News Group or member ól, Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Acá gorí muhtaram bái en bála asó buliyóre. Yar bade yián tukkán Borma zubanor hóbor. Hóborottú hoódde Mog bagi AA party yadde ítara zinda asé Mahamik Hupong party asé, ítara uddúa mili zuliyóre Naypyidaw maijjé ítara hámla goijjé, Naypyidaw maijjé en hoór. Min Aung Hlaing or Naypyidaw maijjé de héçe de asé. Te military de asé kissú hawai adda óite kissú de asé office wagaira kissú giya wagaira nuksan óiye en hoiyóre decóitta ókkole hoiyé de yián zoriya zana giyé en hoór. Yar bade military torfóttu aijjó honó ekkán hóbor de asé ítara zahir no goré, yiánolla buli añára thíja hóbor loi no fari, zani no fari en hoór. Te inde buzó fán abbar hoór, Mog bagi AA party loi adde, ítara zin Mahamik party de asé, Hupong party asé, ítara bekkúne mili zuliyóre de asé Naypyidaw maijjé maijjé. Min Aung Hlaing or Naypyidaw maijjé maijjé de héçe de asé, endilla kissú hábar, mani plane wagaira, endilla de asé office wagaira, Naypyidaw maijjé de asé nuksan óiye en hoiyóre, decóitta ókkole hoiyé de yián zoriya zana giyé en hoór. Te mediar torfóttu hoódde hondilla, military torfóttu aijjó honó ekkán hóbor de asé no tulé de yiánolla buli de asé añára hóbor thíja loi no fari, zani no fari en hoódde. Te aró beci lamba hoiyé, zara Burmese buzó onora góliyóre fúnto mone hoilé fúni fariba, buzí fariba. Yar bade ekkán hotá báfa de, Naypyidaw maijjé maribálla buli de Mog bagittú dun samana nai fánlla. Aijja Naypyidaw maijjé maijjé hoódde yián ekkán báfa sinta gora foré de hotá. Mog bagittú Naypyidaw maijjé maribálla endilla saman de nai fánlla, inde missile laibó. In bout duróttu maribó de endilla, mari fare de endilla missile loiyóre mara foittó, ar missile laibó. Toi ítara Naypyidaw maijjé maijjé hoódde yián, yián asé, Naypyidaw maijjé maijjé de e hotá yián sóiyi ódde óile. Tóile Naypyidaw maijjé mari fare de endilla hátiyar, endilla ostro ítarare diyé hone Mog bagire. Yián ekkán beci báfa sinta gora foré de hotá. Añí yar age hoilam, Amerika de asé, fanir laine zaiyóre de asé, e bout dhoilla bodhoilla Mog ókkol tuadde asé. Buzón né, Mog bagi ók, ze oinno honó party ók. Buijjó né, ítara de asé, zin PDF, MDF asé, wagaira, in loi de mili zuli óit fare. Zinis in de asé, ítara baáttu far fán lagen. Añáttu en mikká lager, yar age hoilam de asé, te ehón hálotor uore de asé, hóbor uçí de yián, sóiyi hoddúr, golot hoddúr, yián to hoi no fari, lekin mediattú hoódde yián añí onorare buzái di diba. Te ehón hotá óilde mor báiyain, Amerikaye ze honó hálotor uore de asé, military de asé, tokta ulot gorí dibálla kucíc gorér. Añí yar age hoilam, Bangladecór ente gúliyóre saiyé, ente de asé himmot no de. Te ehón óite fare Amerikaye de asé Mog bagi óite, decór bútore de asé PDF wagaira ziín asé, NUG háwaiye hókumotor de asé, ar oinno oinno hátiyar dóijje party ókkol, iínoré théla diyóre de asé, Min Aung Hlaing ore tokta ulot gorí dibálla, e cokkor ibá loiyé fán, endilla mikká lager. To Amerikaye enti baára doriyar enti de asé, larar beri ókkol loi zeli zeli tiyar gorí zidon onora deikkó, yar age hóbor maze hoilam de asé. Te muhim hotá óilde, Mog bagiye Naypyidaw maze maijjé hoódde zinis yián ítara Naypyidaw maze maribálla e hátiyar iín faiyé hoçé. Yián ekkán beci báfa sinta gora foré de hotá. Ei murubbi ókkol, onora hóbor gán fúniyóre, onora buzón maze zin dilaiyé, kena hoiyé ibá, taki koume buz fa fán. Ar Rohingyattu ki gora foribó de yiáno koume yiántu mani tuliyóre buzi fare fán. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum. Video onora last minute saiba buli acá mot gorí rai. Ze news yián. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aijjar hás hóbor óilde eddúr, tói addo fúnoya ókkol biyaggúlunore cúkuriya. Sóhi thaimor uore fottí dinor endilla noiya hóbor faibolla cenel gúare sabskraib goron ar beci beci ciyar goríyore onno kiyóre yó saibar mouka gorí don.